The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlado ni 8, kum 2022, Nilaini a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Shillong-a Pu H.L. Hmar-in tuk tina The Hmar Times chanchinthar ngaithlak theia a um hi lawmum a ti hle a, cheng 1000 a hung thawn a nih. The Hmar Times chanchinthar damna dinga ṭhangpuina hung petuhai popo chunga Team THT chun lawmum a ti hle a, Pu H.L. Hmar-a chunga Team THT chun lungril takin lawmthu a hril a nih. Le chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Ruong le Vaisu Unau Suopui Cultural Festival 2022 neina ding le inzawmin ṭhuoituhai Agartala-a an inzin. Zanikhan Assam pawl 10 result suksuok a ni a, answer paper en ṭha nuomhai chun online fe thlengin ngenna siem thei an tih. Manipur tlangram district pangahaia sawrkar hrietpui ni lo khuo 934 zet a um. Chief of Defence Staff ruot dan thua sawrkar thlungpuiin dan thar a siem. Mariupol khawpui sunga Ukraine sipai thihai zanikhan an sunghai kuoma an inhlan. Le chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Council of Higher Secondary Education Manipur Class 12 result suoka Churachandpur District-a 100% pass percentage hmu Happy Heart Junior College Bethel Churachandpur-a principal chun admission thaw nuomhai ta dingin inhriettirna le ngenna a siem. Pathienin ram le hnam a mi pek tungding dingin inchukna education nasa taka fepui a ṭulna le inzawmin Happy Heart Junior College Bethel Churachandpur chun a bik takin Hmar biela inthawk naupang inchuk zawm ding, pawl 10 pass, class 11 ding arts chau mi ti tak taima tumruhai ta dingin sengso a tlawm thei ang taka hostel a um ding le inchuknaa inbur ding mi tlawmte zawng a nih. Inchuk zawm nuom si khawsak harsahai ditsak bik ning an tih. Inhnikna neihai chun principal contact dinga ngen le inhriettir thei an nih. Dr. David Bushil, Principal, Happy Heart Junior College, contact theina number 9615839780-a ngaiven thei ning a tih. Pathienin rem a ti chun kum 2022 academic session-a inthawk tuta pawl 10 result nghak mekhai humsa dingin Ngurdinglien Award for Academic Excellence buotsai ning a tih. Award hi Hmar rama cheng inchuk lai naupanghaiin inchukna tienga hmasawnna le inruolsikna an ur nawk zuol beiseina leia buotsai a nih. Ngurdinglien Award for Academic Excellence hi Pherzawl District sunga cheng pawl 10 Board of Secondary Education Manipur hnuoia inchuk lai naupanghaiin dong thei an ta. A hnuoia angin lawmman sumfai le thuziek inhlan ning a tih. Lawmman pakhatna dongtu dingin cheng 10,000 dong a ta, a pahnina 7,000, a pathumna 5,000. Ngurdinglien Award for Academic Excellence thiltum chu thiemna le varna hmanga ram le hnam indin thar le chawisang a ni a. Thiemna le varna hmanga hma ei sawn pei theina dingin inchuk lai naupang nu le pa zirtirtuhai thei tawp suo dingin ei inngen a. A ṭul le poimaw ang peiin Ngurdinglien Award for Academic Excellence Committee-in mipui hriet ṭulhai inhriettirna siem ning a tih. Ruong le Vaisu Unau Suopui Cultural Festival 2022 nei dinga inpuochana le inzawmin zani zantieng June ni 7 khan Ruong le Vaisu Unau Suopui Cultural Festival Core Committee Chairman Dr. Elfie Mate, Secretary Dr. David Bushil le Assistant Secretary Dr. Emmanuel Zarzosang Varte hai chu Agartala khawpui Tripura Rengpui ram an lo tlung ta. Core Committee hai hin Tripura-a ei unau suopui sungvawr Pu B.K. Hrangkholin Rengpui rama Unau Suopui Festival ding le inzawmin inhmutlangna, inrawntuona le hmalak tlang dan ding ngaituo dinga a fiel leia fe an nih. January ni 18 a inthoka 21, kum 1995 ṭuma Hmarkhawlien Cachar District Assam-a Unau Suopui Festival inser hmasa tak ṭum khan Pu B.K. Hrangkhol le ṭhuoitu dang danghai hmalakna hnuoia lo huoihawt a nih. Vawituk June ni 8 dar 10 hin Pu B.K. Hrangkhol chun Rengpui rama Unau Suopui ṭhuoitu le Core Committee hai chu ama ina kokhawmin Ruong le Vaisu Unau Suopui Festival puitling tak le hlawtling taka hmang dan ding ngaituo an tih. Chu bakah Rengpui rama Unau Suopui hotu dang danghai chu Ruong le Vaisu Unau Suopui Cultural Festival Core Committee-a hin Vice Chairman-a ruot ni bawk an tih. Hi thu le inzawmin Rengpui rama Unau Suopuihai chu an lo phurin an lo tuong hle a nih. Inzinna report khawm a ṭul ang dungzuia hung thaw zawm pei ning a tih. Council of Higher Secondary Education Manipur-in a huoihawt Higher Secondary School Exam 2022 result puonga lo um ta a, hlawtlingna changhai popo Hmar Students Association Imphal Joint Headquarters chun a lawmpui thu a puong a. COHSEM HSC Exam 2022-a hlawtlingna changhai laia Hmar hming sukṭha zuoltuhai Science Stream-a 16 position la C Joseph Lalsanglien, son of LT Tunga le Lalsanhim of Bethel Churachandpur le Hmar MIL topper Joseph Thanchampui Bethel Churachandpur hai khawm HSA Imphal Joint Headquarters chun a lawmpui hle. Hlawtlingna changhai popo hma tieng an inchuk peina a dinga tumru tak le taima takin ṭhang la a hlawtlingnahai hung chang pei ding le a mi siemtu Pathien hre zinga hnam hmangaina indik tak neia hnam ta dinga ban poimaw tak hung ni pei dingin ditsakna insang tak an inhlan a. Hlawtlingna chang phak lohai khawm lunghnu lel lova nasa lema ṭhang hung la zawm pei dingin HSA Imphal Joint Headquarters chun a fiel a. Sap thuvarin hlawsamna chu hlawtlingna banpui a nih a ti angin, hlawsamna hi a neka nasa lema ṭhang hung la a, taima taka hung inchuk zawm pei dingin HSA Imphal Joint Headquarters chun a fiel a nih. Board of Secondary Education Assam, SEBA chun zani Thawleni khan pawl 10 HSLC le AHM exam result 2022 a suksuok. Kum dang le tekheiin tu kum inchuk lai hlawtling an tlawm hle a, exam zaa 56.49 chau an hlawtling a nih. Inchuk lai mi 405,582 exam an um lai, mi 202,931 chau an hlawtling a nih. Exam pe mani answer check ṭha nuomhai chun online fe thlengin hnina pe thei an ta. Online-a hin HSLC annawleh AHM examination 2022 admit card, scan copy, roll number, email ID, mobile number ngai a tih. Answer check ṭhat man fee pek ngai bawk a tih. Fee hi subject pakhata cheng 350 pei ning a ta chun answer paper xerox copy man subject tina cheng 550 pei pek ni bawk a tih. Fee hi debit card, credit card annawleh net banking-a pek ning a ta, email ID hi nei kher a ṭul naw ding. Subject popo check ṭhat phal a ni a, amiruokchu ṭum khat chau check phal ning a tih. Aam Aadmi Party, AAP mi le sa workers han zani Thawleni khan Assam Dibrugarh-a pungkhawmin COVID-19 hri laka invengna a hmang PPE kit chingpen, PPE kit scam thua an lungawi naw zie an suklang. PPE kit scam-a inhnamhnawina a nei anga an hriet leiin Chief Minister a nina a inthawk inban dingin Himanta Biswa Sarma an phut a nih. An lungawi naw zie suklangnain Assam AAP mi le sa worker hai chun thuziek placard le banner hai chawiin CM Himanta Biswa Sarma an inthiem naw thu an khekpui a, intuma a um leiin a hnung sui zui dingin high level inquiry nei dingin an phut sa bawk a nih. Kum 2020 COVID-19 hri inleng vang lai Assam sawrkarin PPE kit le sanitizer an chawk dana thil indik lo a um nia an hriet lei le kutruolna an nei ngei nia an hriet leiin AAP Assam Unit chun liem ta Thawṭanni khan Assam CM Himanta Biswa Sarma, a nuhmei Riniki Bhuyan Sarma le sumdawngtu iemani zat Latasil Police Station Guwahati-a police thubuoi FIR an siem khum a nih. Khang hun lai khan Himanta Biswa Sarma hi Assam Health Minister niin a nuhmei le naupahai sumdawng chanpuihai kuoma bazar rate neka tamin PPE kit le kut sawp faina hand sanitizer Assam sawrkar supply tu dingin contract a siempui a, sum tam tak suk chingpen angin AAP chun an ngai a nih. Manipur-a pawl civil bodies pahni han liem ta Pathienni khan Manipur tlangram district pangaa sawrkar hrietpui ni lo khuo 934 zet a um thu an tarlang a, awm lo baksakin khuo a pung thu an hril bawk a nih. Coordinating Committee on Manipur Integrity le United Naga Council han a ruolin thuthar lakhawmtuhaiin hmupuiin kum 1950 le 1969 khan Chandel-a khuo 164, Tengnoupal-a 68, Kangpokpi-a 179, Churachandpur-a 282 le Pherzawl District sunga khuo 38 a um thu an hril a. Kum 2011 chena Chandel-a khuo 269, Tengnoupal-a 168, Kangpokpi-a 570, Churachandpur-a 547 le Pherzawl District sunga khuo 70 an um phak ta thu an suklang bawk. Hieng district pangaa sawrkar hrietpui lo khuo umhai khawm suklangin Chandel-a khuo 205, Tengnoupal-a 130, Kangpokpi-a 304, Churachandpur-a 281 le Pherzawl District sunga khuo 14 a rengin khuo 934 a tling a nih. Hieng pawl pahnihai hin khuo a pungna san nia an hriethai chipchier taka ziekin sawrkar an pek a, an lekha ṭha taka bi chienga hma la dingin state sawrkar an ngen bawk a nih. Manipur-a mihriem pung hrat taluo enfeltu dingin Manipur State Population Commission indin dingin sawrkar an phut sa bawk a nih. Mizoram sawrkar chun a state sunga thautui sekkhawlna oil depot siem a tum a, sin khawm tuta inthawk thla thum sung ṭan hman beisei a ni thu State Minister K Lalrinliana chun a hril. State Food, Civil Supplies and Consumer Affairs Minister Lalrinliana in liem ta Thawṭannia a hril dan chun India ram state dang popoin thautui sekkhawlna hmun an nei ta lai, Mizoram ruok chun a la nei ve naw leiin an khat tawkin thautui a tlasam hlak. A hril pei dan chun thautui zawrna hmun filling station-a hai ti lo, thautui sekkhawlna hmun dang state chun a nei naw a. Thautui zawrna hmuna thau sekkhawla um ni nga sung dai chau a tling. Thautui chau ni lovin thau thlai sungna LPG gas sekkhawlna ding hmun, gas bottling plant khawm siem tum niin state-in thla thum bek a hmang thei ding LPG gas sekkhawl tum a ni thu Minister chun a hril lang sa bawk a nih. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma in zani Thawlennia a hril dan chun lungmeihawl, sungtui le sungkienga inthawk thil hlu dang siemsuokna hmun, Coke Factory Meghalaya State sunga dan le phalna bova inṭhuthai khar vawng an ni ta. Dan le phalna bovin Meghalaya-a Coke Factory siem a nih ti ṭhenkhatin an hril a dawnna-a CM Sangma in a hril a nih a. Phalna bova Coke Factory siemhai hrim hrim an rang thei anga khar dinga inhriettir an ni le inzawmin khar vawng an ni ta thu a hril a. Dan zui le lekha indik tak nei Coke Factory hai chau hawng phal an ni tak thu Chief Minister chun a hril lang sa bawk a nih. Punjabi hlasak thiem le inlar Sidhu Moosewala kap hlum a nina le inzawma inhnamhnawina nei ni dinga ring mi pariet Punjab Police han an man ta. Mi pariet mana umhai lai Sidhu Moosewala kap hlum a ni hma chara thla inlapuitu pa khawm a ṭhang a nih. Police hai hril dan chun Sidhu Moosewala kap hlum ding hin silai kap thiem a tlawm taka mi pali bek ruoi an nih. Kap hlum a ni hma chara Sidhu Moosewala ngainatu anga insal le thla inlapuitu Sandeep Singh chu man niin gang hotu Goldie Brar thupek anga chang a ni thu Punjab Police hai chun an hril. Minister of State for Industries and Commerce Anupriya Patel in a hril dan chun India in UAE le Australia hai le insumdawngtuona Free Trade Agreement an siem le inzawmin India rama sin nei lo mi nuoi 10 hai sin ding siem phang a ta. Hi inremna lei hin India ram sumdawngtuhai ta dingin ram danga fak le dawn le thuomhnaw chi dang dang thawn dawk theina lampui tam tak a siem pha ding a nih. Thuthar lakhawmtuhai kuoma a hril dan chun hieng ang insumdawngtuona le inzawma inremna India in rambung pahni UAE le Australia hai a siempui phutna ding a la ni nghe nghe a, sin nei lo mi nuoi 10 velin sin nei phang an ta. Thuomhnaw ram danga thawn dawka sumdawng hlak exporter hai sumdawngna khawm nasa takin an ṭhang lien ding a nih. Union Minister of State for Law and Agra MP SP Singh Baghel in a hril danin India in a kutsuok fak le dawn le thuomhnaw ram dang tienga zawr le thawn dinga chawkbuoitu dan a um a ni chun dan chu siem ṭhat annawleh nuoi bo ni pei a tih. Tu chena hi le inzawmin India chun zui ding dan 1500 zet a sukbo ta. India rama sipai lu tak Chief of Defence Staff thar ding ruot thua Ministry of Defence in dan thar a siem. Service rule thar siem a ni le inzawmin India khawmuol sipai Army, tui sipai Navy le boruok sipai Air Force a la pension lo le arasi pathum three star officer annawleh pension ta arasi pathum le pali retired three and four star officer hai chu Chief of Defence Staff a ruot thei ning an tih. Thusuok dungzui chun sipai hotu lien le pension lo Lieutenant General le a tlukpui, General tlukpui annawleh officer, Lieutenant General annawleh General a pension ta kum 62 la tling lo hai CDS a ruot thei ning an ta. Hieng ang bawkin Air Force le Navy a inthawk CDS dinga ruot theina ding dan siem a ni ve a. Kum insang tieng kum 62 bituk siem a nih. CDS chel lai General Bipin Rawat nikum Mimtuk thla ni 8 khan a chuongna helicopter in tuksiet tuokin a thi a inthawk ama hmun hluotu ding Chief of Defence Staff thar sawrkarin a la ruot nawh. Mariupol sunga Ukraine sipai thihai zanikhan an sunghai kuoma an inhlan. Mariupol khawpui hum tum ṭawk ṭawka Ukraine sipai umhmun khuorhai chun ralthuom le fak le dawn zawngna kawnga harsatna namen lo an tuok leiin Russia sipaihai kuta an inpek a. Russia sipaihaiin huolkhum meua an run a ni leiin Ukraine sipai tam takin an hringna an chan. Hringna chantu Ukraine sipaihai chu zanikhan an sungkuohai kuoma an ruong inhlanna an nei. A hringa man Ukraine sipaihai ruok chu Russian sipaihaiin an hreng mek bawk a nih. Ukrainian President Zelensky chun Severodonetsk, Donbas sunga Ukraine sipaihaiin theitawp suoin Russian sipaihai an nawr zing thu a hril a. Donbas ram sung Ukraine-in ro chung tumin theitawp an suo ve thu a hril sa bawk. A hril peinaa theitawp suoa Ukraine sipaihaiin an nawr let theina dingin ralthuom an mamaw thu a hril sa a. Ukraine-a inthawk ngenna an hmu angin UK chun ral hla kap theina ralthuom pek a tum a. An hma thei anga Ukraine ram tlung thei dingin hma an lak zing thu UK chun a tarlang. Dominican Republic Minister of Environment and Natural Resources Pu Orlando Jorge Mera kum 55 mi chu zanikhan a office ngeia kap hlum a nih. Kap hlum a nina le inzawm hin a chin laia inthoka a ruol ṭha Miguel Cruz chu ringhla niin tuhin custody-a hreng mek a nih. Jorge Mera hi President hlui Salvador Jorge Blanco le Modern Revolutionary Party, PRM hmusuoktupa nau a ni a. A nuhmei hi Dominican Ambassador to Brazil ni lai zing a nih. Pu Mera thina le inzawmin President Abinader chun a tuorpui hle thu a hril a. Ama thattu a phu tawk hremna pek ngei a ni ding thu a hril lang sa bawk a nih. Pu Mera thattu ni dinga ringhla a ruolpa chu ama ngei that niin Pu Mera a sung le kuohai chun an hril a. Presidential spokesperson le tuolthattu suizuitu ni dinga ringhlahai khawmin a ruolpa that ngei a nih ti an sui chieng thu an hril lang sa bawk a nih. Sin zawngtuhai ta dinga sin ruk um ṭhenkhathai hung suklang ei tih. Indo-Tibetan Border Police Force, ITBP-a thawk ding Head Constable le Assistant Sub Inspector Stenographer sin a ruok, Assistant Sub Inspector Stenographer sin 38 le Head Constable Combatant Ministerial sin 248 a ruok a. Application form hi online fe thlenga pek lut ding a nih. Thlado ni 8-a inthoka Thlamur ni 7, zan dar 11 le minute 59 chen hun hawng niin, thuchieng lem hre nuomtuhai ta dingin unofficial website www.recruitment.itbpolice.nic.in-a ngaiven thei ning a tih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. COVID-19 laka inthoka i him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai, in rengin ni hmangin hoi.